Robią te niesamowite historie. Więc ludzie Oh, płaczą. wow. Płaczą, po prostu płaczą. Sige, magliparan muna kayo mga bird. Saan na yung bird? Nawala na sila, hindi na lumapit. Yan. Oh, down, down, bird down. Nasa taas sila ay. Hindi ko mahagilap. Bardzo dziękuję Pani za to świadectwo. Palitan natin, baka sobrang laki lang. Zakłócają naszą rozmowę, którą tutaj O, z Panią nandyan Krystyną, sila. która z Chicago z autentycznym wzruszeniem serca Kasi nagsilaparan yung mga langgam, złożyć ten mga wieniec bird. pamięci Bird and the bird in the bumblebees. Ang inyong komari. Panowie, jak oceniacie dają notorycznie Ang inyong tę uroczystość? komari. Nie wiem, no po prostu źle się dzieje, a jest pewne, że to był zamach. A oni mówią, że nie, bo prezydent Lech Kaczyński był odpowiedzialny za katastrofę. Nawet Anodina w tym swoim raporcie nie mówiła, że to jest że to nie jest wina prezydenta, a oni jednak tutaj są bardziej putinowscy od Putin. Oczywiście, nawet było słychać na nagraniu, tu jakie nagranie haniebne puszczają,